Tuni-in ah bang thu gen ding i hiam cih leh maw, thuthang na tam peuhmah in ah, pawlkhat ten video sausak zo hong ci zong om lel ih teh, a sau kha phial zongin ah tua, a tawp dong mah na ente ta vua le maw. I thugen ding in ah a chet in la ni in ah telnop zaw hong ci om ahih manin ah, Khalkha lam a thuthang gen ding hang a, tua ciangin ah Kawlgam thuthang lakah, ZNP cih party pen tu laitak a kumpi semte in ah theihpihna nei, ahih kei leh a tipiuh cih khat mate, tua khat gen ni in ah, tua ciangin ah SAC te Tedim tungto ta, Taingen khawng ah zong tungto ta a ci om ahih manin tua zong, tung lo hi a ci zong om ahih manin tua zong gen ding hi hang. Tua ciangin ah Falam lam a thautawi CNDF te in ah mipi a dingin ah, mipi zat theih dingin ah satellite i cihte pen bulhkai khin ta hi ci ahi zong. Tua tak ciangin ah leitung thuthang ah lut ding hang a, Pu Trump in ah kidona Israel le Iran te kidona pen khawl ta hi ci-in ah khatvei gen kik. Tua ciangin ah Israel in US a kumpi a sem Pu Donald a ci ziau om in ah Pu Donald Trump tungah lungdam ko. Tua ciangin ah US in tua nuclear setzung a kapna uh Iran gam sungah maw, tua a kisia pen a puah kik na om vua, a bawl sawm kik na om vua leh kong theih hunhun in ah, hong dawm lo ding hi ung ci-in ah thugenna nei ci ahi zong. Tua ciangin ah Israel in ah tu-in ah Iran lam pen kikhawl phot ding a, tu-in i maban ding ahih leh Hamas te do ding, bei siangsak ding cih hi leuleu hi. In ah Israel te bel gal veng tai teh khawl ta ni cih dan lungsim hi peuhmah lo, gal pen a lomlom a om hi mai maw. In ah a hiang tua a gal dangte bel vanleng tawh a kaptei sam hang a, a lompipi a nasia taka do gawp om lo in ah tua Iran te zah a amau, bom limkhiat lo ci ni maw. In a hiang hih tapong dan lai a do ahih ciang a tu tan a do zo lo ci diam aw, a bei zawh lohna uh tua hang hi cih zong, tua zong a thakin ah gen nuam hang ei. Awle, i thu i pansuk pah ni in ah, a masa in ah Khalkha lam ah pen mei mit zelzel hi ci. Tedim zong a mit zelzel hi a, kei zong a om hing. I Tedim pan zong in ah niu gen ing maw. In ah tua hi in ah Tedim zong mit zel hi dan a, mei hong pai zong, hong mit vat zel, hong tang vat zel hi, den mah ciang zong mit na mel maw. Tua dan hi in ah, Tedim ah, hi kei Khalkha mei mit thei zel in ah, tua mei mit le a poina tampi tak om in ah, bangte a poi hiam cih leh damlote a dingin ah oxygen kithun nuam a thun loh phamawhte maw, tuate a dingin ah poi ahih manin ah tua meitha, oxygen thunna ahi zongin ah tua ding a zat theih dingin ah gamdang a om, ci mai ni, Khalkha lamte i kipawlkhawm in ah tua meiset teng tul val man pen lei in ah tua pen khakto uh hi ci-in ah, kigen hi. Nihna ah ci ni in, ZNP, Zomi National Party ai tam, tua khat ken na en gai lian keng in maw, ZNP cih khat in ah, za ing in ah tua pen tu laitak a SAC kumpi lamte in ah theihpihna nei in ah, tipiuh ta hi ci-in ah kigen hi. Hih tawh kisai in ah, namdangte in ah Zomite pen a na simpil mahmah hi in ah kidem zo mahmah kei mawk ei. In ah amau pen mipi lamah gualzawhna i ngah lel a, tua dan mah in Zolandte zongin ah, EC lamte zongin ah om zihziah lel. Tua tak ciangin ah tua SAC lamte khawng zong hong gualzawh suak zenzen a, kiteelna khawng hi a, hong talkaih to gawp a, hong hi toto ding bang ahih leh zong pen, thu a va gen thei ding, thu a va nei thei dingin ah party khawng zong nei ta hi ci-in ah namdangte in ah a gen FB khawng pan mu hi hang. Ahi zongin ah ei mi sung panin ah pawlkhatte in thukimpih het lo hi leh kilawm in, pawlkhatte in bel thukimpih mahmah lel leng kilawm kawikawi hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai-in hih channel in, bangbang ahi zongin ah a semte, a ngente in a ngetna uh ngah suak ahih teh amau lungdam mahmah ding ahih ciang a lungdampih hi hang maw. Ahi zongin ah a dang, a dang a tuamtuamte ah lungdampih gai cih dan zong hi tuan sam lo maw. A ngen ahih manin ah, a ngetna uh a ngah ahih manin cihna tawh a lungdampih hi hang cih tua khat gen nuam hang. Tua tak ciangin ah Tedim kim nai ah, PDF Zoland lamte in zong lampi sia ahih manin ah JCB khawng tawh lampi bawl in puah in ah tuate khawng zong FB ang ten ahih manin ah thupi mahmah hi. Mipi a ding a ding uh ahih mah bangin ah mipi a dingin ah na sem uh ahih manin nakpi takin ah thupi in zahtakna i pia hi. A mabante zong hong zomzom lai ding uh ahih manin zong lametna lianpi tawh, mipi in ah amau mah muan le suan in ah i neih khat hi cih zong gen nuam hang. Tua ciangin ah SAC nung in ah Kawl panin ah 500 kim pan 700 kikal khawng galkap hong kahtote pen Mualpi khua mipi thautawite in ah na na dal cip uh in ah tang thei loin tua om cip cih ciang i zak hi a. Ahi zongin ah FB ah thu hong thang vat in ah bang gen uh hiam cih leh, tu in ah Taingen zong tungto ta in ah, tua Taingen panin ah Tedim zong a tung pawlkhat om hi, ci in ah thu hong thang ahih manin ah, tua tawh kisai in ah mipi galkap lamten bang thu hong gen tam maw i cih cih laitakin ah, mipi thautawi lam makai lamte in ah hong genna ah FB ah a min hong gen dah ni maw. Hi in ah mipi lauthawngsak kei un. Media na hih vua leh thuman thutak tawh media hoihtakin ah sem lel un, ci in ah a thugenna uh mu i hih manin ah tungto nai lo hi ding hi. A dang khat leuleu ah pen mi 70 khawng in ka dal uh a, tua ahih manin ah hong tungto peuhmah lo ding hi, a ci zong om ahih manin ah tua zong mu i hih manin ah a lungdam huai ci diam aw, mipite dingin ah patauh luatna om nai lo ding hi leh kilawm phot hi cih khat zong ei theihna FB khawng i muhna ciang a kihawm sawn hi hang. Tua ciangin ah media, FB media lamah bang om hiam cih leh Kawlgam ah daihna om ta ding hi, ci in ah gen uh a, tua zong i et tak ciangin ah SSPP te ahi zongin ah, SA i cihte ahi zongin, Wa thautawi namte ahi zongin maw. Tua ciangin ah thautawi kipawlna pawlkhat pen tuni ni 25 ni Yangon ah Ngengchianyi kilemna vai thu kikupna pau hi cih tua thu om in ah, tua zong a man tawh zong hong ten uh ahih manin ah, bangbang ahi zongin ah kilemna mah Kawlgam sungah a kisam penpen hi phot a, kilem dingin ah tua i kilem theih lohna pen upadi ahih manin tua zong hong laih theih nak vua leh tua galkapte zong i mipihte mah hi, i Kawlgam mipihte mah hi, ei gam khat le gam khat, innkuan khat le innkuan khat i kikap lupnop man hi tuan lo mate. Tua ahih manin ah a upadi khat a thu khat hong hoih peuh leh i innkuanpihte vive, i vengte vive hi cih zong tua zong a thakin ah gen nuam hang. Tua tak ciangin ah tua i Falam lamah maw, Falam lamah thautawi kipawlna om i theihsa ahi CNDF, CNO i cihte, tuate pen CB lamah a makai lamah om ci ni maw, CB lamah omte hi in ah, tuate in ah Falam mipi tampi tak i zat theih dingin ah satellite ci in ah tuate pen phone line ahi zongin ah, net line ahi zongin ah zat theihna tel lian keng in ah tua pen mipi zat theih dingin ah bulhgai khin sitset ta uh hi, ci in ah gen uh ahih manin ah mipi nasem ahihna uh pen kilangsak mahmah uh hi cih zong gen nuam hang. Awle, leitung thuthang lamah lut ni in ah, leitung thuthang ah bang om hiam cih leh Pu Donald Trump in ah bang gen hiam cih leh, tu in ah Iran te le Israel te pen kilem ta hi, kikapna khawl ta hi, ci in ah gen hi. Tua tawh kizui-in bangci gen beh hiam cih leh, ni 12 sung a kido ngekngek, khauh taka a kikap ngekngek pen Iran le Israel te hi a, tu in ah ni 12 bang a kikap khit uh hangin khawl ta hi, kikapna khawl ta hi, ci in ah gen hi. Tua takte bang gen beh lai hiam cih leh, nidanga a om ngei lo hih danin ah gal a kido hi, ci-in zong aman zong gen beh hi. A cihnopna ah Israel te in ah Iran te a kap ciang bek hi lo in ah, amau mahmah in zong Iran te a kapna maw, tua a gen hi ding hi kici hi. Tua pen bang hang hiam cih leh, amah in ah nuclear set zungpi leinuai a om suang sah mahmah i nuai penpen a omte nangawn kap kham gai ahih manin ah, tua hangin ah nuclear set zung pen mun thum kap a sia gai ding hi, ci-in ah a lamet uh hi. Tua tawh kizui in ah Pu Donald Trump in ah, nidanga a om ngei nai lo hih dana lian tham in ah a kitang ngei lo hi in ah, tutung pen a khatveina zong ahi hi, ci-in ah gen a. Tua banah pawlkhat media, CNN te zong in ah media pawlkhatte in ah bangci gen hiam cih leh, Pu Donald Trump i thupiakna tawh a kapna uh pen a sia a omte hangin ah sia zo taktak lo hi, ci-in ah gen ahih manin ah Pu Trump in ah CNN zong mawhsak mahmah maw. Tua ciangin ah CNN lote zong, amah a hun lote ci mai ni maw, tuate zong pen mawhsak mahmah hi ve maw. In ah Pu Trump in bel ahih leh bangci hiam cih leh, sia gai sitset hi. Deihtakin ah a kivel a ki-en sitset ahih manin ah a sia gai hi, ci-in ah gen a. Tua a gen ma in ah nunglam in ah a kigen ngei kawng in hih channel panin ah hong gen kha kei kha ing in ah, tua a US te in ah a kap khit takte Israel galkapte in ah, IDF te in ah, siagai taktak maw, siagai taktak lo, amau kudai ah va pai ding, va en ding ci in ah thu om hi. Tua pen ei i khuak ngaihsutna tawh hi leh, va pai leh Iran te na kap ding ven, bangci et theih ding hia ci ei ngaihsutna hi maw. A hiang Israel te i pilna pen US in zong thei lua ahih cianga a en dinga pen Israel te mawhpuak a lasak hi in ah, tuate in en gai khin ahih manin ah sia taktak hi ci in ah, confirm ci diam aw, kipsak uh hi cih tua zong gen nuam hang. Tuate a banah Israel in US Pu Trump tungah lungdam ko. Bang dan in ah lungdam ko hiam cih leh, US ah kumpi tampi hong om to khin a, tu in ah 47 veina bang, 47 bang hong hi ta in ah, tua sungah Israel hizah taka hong thlawp, hizah taka hong thukimpih ngiat, ka gal uh pen amau gal bangah a do ngiat pen Pu Trump bek ahih manin ah, tua pen nakpi takin ah, Pu Trump tungah ka lung uh dam mahmah a, maban ah zong na lian tampi tak sem to khawm lai ding hi ung ci in ah gen hi. Tua bangmah in ah Pu Trump tungah a lungdamna uh pen lim gen mahmah in ah, khuasung nangawn ah zong Pu Trump tungah lungdamna laipi, lungdamna lak uh hi cih zong tua zong gen nuam hang. Tua ciangin ah Pu Trump in ah Israel te le Iran te pen kilemna om hi cih a gen khit zawh sawt lo in ah kido kik uh ahih manin ah tua pen mawhsak mahmah hi. In ah ahi zongin ah, Israel in bel ahih leh dawng kik se lo in ah, i Pu Trump i hong it zah in ah hong it om peuhmah lo hi ci in ah amah in ah gen phapha lel mawk hi. Tua pen a thupitna uh ci ni maw, a thupitna uh kimu hi. Tua ciangin ah Pu Trump in hih kidona ah Israel te pen a gualzo ahi uh hi ci in ah gen beh lai ve. Israel te pen hih kidona sungah a gualzote ahi uh hi. I Iran te in ah ahih leh siatna lianpi a thuak kha, a phu kha uh ahi hi. Hih dan in ah siatna a thuak ma un ah thu i piak lai-in a khawl ding uh hi ci in ah gen hi. Tua genna pen Iran gam ah zong lungdam kohna sandah piah ci diam aw, a deihna uh pulak maw, a lungdam kohna uh pulak in ah lamtawn in ah lamzui ngeingai uh hi cih zong tua zong om veve hi. Amau zong lawhcing zaw hang ei, Israel ah siatna lianpi om ei a ci mah na hi zel ahi ve maw. Tua ciangin ah a banah US in a kisiasa a puahkik na om vua leh ci in ah vauna pia khol hi. Nuclear set zung le munpi teng ka kap khap gai uh hi in ah, hih pen puahkik thiamthiam a nuclear khawng a bawlkik nuam na om khak zenzen vua leh na theih ding un ah thu hong gen khol hi ing. Tua ahih manin ah a puahkik a kuakua na hi uh zongin ah hong kidawm lo ding a, a vante la a mun dang a tawi a mun dang a a bawl ding na om vua leh zong, a van om omna pen ko hong zui ngiatngiat ding in ah hong kap veve ding hi ung. Tua ahih manin ah thu kimang niap diam ni. I kampau khat i pau khit ciangin ah thu kimang ni. Sihna manna le siatna i tun teh, kihehpih veve hi hang. Siatna lianpi a tun ma in ah thu kimang pahpah ding hi hang. Tu tunga siatna zong pen thu kimang diamdiam hi lehang kikap kul nawn het lo ding hi a, kikap zong a kul het lo ding hi a. Tua ahih manin ah tu-in hih ciang tung khin ahih manin a paisa kila kik thei lo ahih manin ah, i kikapna khawl un cih kong cih pen tua kipanin ah khawl suak ngiat un ci in ah Pu Trump in ah Israel te tung ahi zongin ah Iran te tungah zong thugenna nei hi. Awle, a tawpna ah Israel in tu-in ah thugenna hong nei kik hi. Israel in ah bang thu hong gen hiam cih leh, bangbang ahi zongin ah hih Iran te i hong vauvauna Israel minam khempeuh ka that lum gai ding uh a, leitung panin ka hemkhia ding uh hi, ci-in ah hong hepkhiat nading nuclear a bawl pen kikap kham gai a, kilawhcing mahmah hi. Tu-in ah tua lam kidona pen kikhawl ding a, kidona pen kikhawl ding a, ahi zongin ah Hamas lamte tu-in ah Hamas lam nga in ah, galdona lianpi kipan kik ding hi ung, ci-in ah gen hi. In ah Israel in bel gal hauh cih taka hau in ah Hamas hi khin leh Houthi te, Hezbollah te cih khawng a banban hong hi lai ding ve maw. Tua ahih ciangin tu-in ah a bulphuh ding uh pen bang hiam cih leh Hamas lam hi. Bangci gen hiam cih leh Hamas te in ah ka mite uh hong matsak, tuate khempeuh pen ka la kik ding uh a, tuate khempeuh pen ka gam vuah ka puak ding uh hi. Tua bangmah in ah ko hong man hong bawlsiate pen, hih Hamas tautawi kipawlna pen a bei siang dongin ah na ka sem ding uh hi, ci-in ah gen ta uh ahih manin, Iran lam pen buaina vengkuan mahmah tasam hong suak hi. Tua ciangin Pu Donald Trump in zong na galvanleng teng uh samgai un, ciahsak un, gal dodo kul nawn lo, bom khiatkhiat kul nawn lo, amau asset zungpi na deih loh pen uh na kapkham khin vua, ko maumau in zong kong huh a kong kapkhappih uh hi lo hiam? Ciah mengmeng, galkapte sam mengmeng a ci hi ta ahih manin ah, ciahsak ta dingin ah upmawh huai hi. Zong ciah takpi ding hi. Tu-in ah Hamas thautawi lamte buluh dingin ah kithawi kik leuleu uh cih thuthang om kik ahih manin ah, makai amau Israel makaite gen hi ta ahih manin ah, zingah thai-ah pen Hamas lamah nasia takin ah gamtang ding uh hi cih pen upmawh huai hi.